Ak ṃokta jān aō naaj killimakeḷọk ainikien ñan kona ko emān ilo aelōñ in Ṃajeḷ, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn jetñak in iọkwe eo an kōn ṃwilaḷ in im depakpak in. Ke aenōṃṃan in ear letok ñan kōj, jej mour kake im ṃōṇōṇō im naaj koba ippān doon ilo jọteen in rainin. Rein iruun radio ko kab ro rej jañin raar ettoon radio kaṇe. Etto ear roñjake men in ṃanit im jeḷā ke ebaj mālij an raṇ jet bar kōmeḷeḷeiki. Ak kōmro ar koba ippān doon im baj ekkatak ippān doon kake ṃanit ej itok jān ea, kab ṃanit ej waḷọk jān ta. Naan in ṃanit. Im ilo amro kar ekkatak kake, ṃanit ej ilo Wūjeḷā, ej waḷọk jān Wūjeḷā, im ej jebar jān Wūjeḷā. Ṃantin eañ, kab ṃantin rak, ṃantin Rālik im Ratak, ñan Wūjeḷā ko aer, ej waḷọk etan Wūjeḷā ko aer. Im ṃokta jān kōṃṃane juon Wūjeḷā rej aikuj ṃaniti bwe ren lukwōje bwe en waḷọk Wūjeḷā kein Kōjeekañ, Lijinkor, Jeienbwij, Atmājet, Kōjañkidid. Ebar lōñ jet ṃanit in Wūjeḷā im etan Wūjeḷā ko aer ilo aelōñ ko jet. Ṃanit eo an Mājro ilo Wūjeḷā eo an raar bōkḷọk ñan Likiep im juri ko ṃanit Likiep im kotak Wūjeḷā eo an Mājro. Im jenaaj ba Wūjeḷā eo ear pād Ilikiep ej ṃanit eo an Mājro. Im ej Wūjeḷā eo an Mājro. Ekkar ñan Ruoje rej ba, jujuri ko ṃanit Ilikiep, kwōjab wake liin. Im ṃanit jejeḷā ke ejjab ilo kien. A ej ilo wāween Wūjeḷā kab jekjekin Wūjeḷā kab peḷḷọkin Wūjeḷā. Bwe eḷaññe eṃṃan peḷḷọkin juon Wūjeḷā, ewōr rej ba eṃṃan ṃanit eo ije. Ejiṃwe aer ṃaniti. Im jenaaj utmeḷọki men kein im bōktok im kakkari ñan ad pukot tu meḷeḷe im jiṃwe eo ilo dāpḷōtōn kōnnaan ko ad bwe eḷaññe ebōd dāpḷōtōn kōnnaan ko ad, im enaaj bōd meḷeḷe ko jej bōki. Kein karuo ej Eṇọ. Eṇọ ijo ej jebar ṃanit, ṃantin jāne. Naan in Eṇọ jān jined ej waḷọk ṃantin, kab ṃanti, kab ṃantim. Eḷaññe jenaaj bōk naan in Eṇọ ko rejiṃwe, enaaj eṃṃan ṃantim, a enaaj eṃṃan ṃanti, a enaaj eṃṃan ṃantin. A eḷaññe jejāmin bōki naan in Eṇọ ko rejiṃwe, ekkar ñan ṃantin, ekwe jeban jeḷā ṃantin Irooj, ak ṃantin turin Irooj, ak ṃantin Jisōs jutak. Men in ṃantin ej itok ñan armej. Eḷaññe ṃanit ej ilọk ñan Wūjeḷā. Jen keememej bwe naan in Eṇọ ej itok kōn ṃantin. Eṃṃan ṃantin, a eṃṃan ṃanti, a eṃṃan ṃantim. Meḷeḷein kōnke jero jab mānni Eṇọ. A eḷaññe jero ar mānni Eṇọ, innām ṃantim enana, ṃanti enana, ak ṃantin enana. Jero lukkuun jaje ṃantin mour in armej. Meḷeḷein kōnke jejjab mānni Eṇọ. Jaar jakkein katak ko jān ro jibwid im jiṃṃaad bwe en weeppān ṃantim kab ṃanti kab ṃantin. Innām keememej bwe ṃantim kab ṃanti kab ṃantin rej jebar jān naan in Eṇọ, naan in katak ko. Ak ijeḷā ṃōṇōṇō kien, ke koṃij ba ṃanit kien, im jet armej rej ba ṃanit kien, jab. Kien ej pād ilo iaḷ in mọ ko. Mọ ko. Kien ej jutak ilo ḷọñōn ṃōko iṃōn Irooj. A ilo jikin uno ko an jet bwij. Kōnke wāween mour in aelōñ kein, jet bwij rej ri kōṃajṃaj. Jet bwij rej ri kammeded. Jet bwij rej ri kaṃokolōñlōñ. Elōñ wāween mour ilo aelōñ kein, im elōñ wāween ṃantin mour ko ad. Innām mọ ko ej kien ko. Eḷaññe kwōj jabwiik juon men, meḷeḷein kōnke kien ej pād ioon. Im eḷaññe wile jān iṃōn Irooj, ekwe lukkuun mọ ej kien. Men in mọ ej kien, ak ṃanit ejjab kien. Āṇọ ejjab kien. Ak men eo ej itok kien jāne ej mọ ko. Jabwi jab tōri. Ak ñe kwōnaaj etal ilo lōḷñọñ ṃōko iṃōn Irooj kwōnaaj ḷe. Im ewōr kien. Ewōr kien ie bwe ewōr jorrāān ie. Im aolep men ko rej pād ilo iaḷ in kōmọọm eo, ekwe rej ṇa etaer kien. Jebūroṃōj kōnke jej wūtmeḷọki men kein im ejjab kanooj mālōt ad kōmeḷeḷeiki ñan doon. Āinwōt an Ṃool ro Charlie ba iien kein ad rekadu bwe rej ilo minit. Im jekanooj būroṃōj bwe en kar lukkuun eṃṃan ad tipeeaki im liwōji ñan ro redikḷọk bwe ren meḷeḷe dāpḷtan naan kein im wāween kein. Eḷaññe ej bōd dāpḷtan kōnnaan, ekwe enaaj bōd ad bōk meḷeḷe. Kwōnaaj ḷak karōk naan in āṇọ ñan ṃanit, kwōnaaj ba, ṃanit in armej. Ṃanit in armej. Meḷeḷein āinwōt kwōj ba ñan juon wōjke. Im kwōj jab ba ñan juon men eo ewōr bōtōktōkin im ewōr menono. Ak kwōj ba ṃanit in armej. Ak ilo ṃool eo ṃanit in wūjḷā. Kōnke kwōj ṃaniti wūjḷā eṇ, bwe en weeppān wūjḷā eṇ. Ak kwōj āṇọik ajri eṇ, bwe en eṃṃan ṃantin. Im en jeḷā ṃantin mour. Im en jeḷā ṃantin Irooj. Im en jeḷā ṃantin armej. Ekwe, naan kein reiiet wōt im redik wōt. Ak ilo ṃool eo im ilo meḷeḷe eo, kōm raar baj ippān doon im bōktok ñan ijin, ṃanit ej jebar jān wūjḷā. Im āṇọ ej letok ṃanit, ṃantin armej. Im mọ ko rej itok kōn kien ko. Jikin uno ko an jet bwij, lōḷñọñ ṃōko iṃōn Irooj, lōḷñọñ ṃōko iṃōn armej. Aolep ij kein rekauwōtata im ej wōr kien ilọk ñan e. Ekwe, kaṃṃoolol koṃ aolep koṃ ar kobatok iturin radio kaṇe ami ilo jota in rainin. Kōnke jej ioon doon ilo ṃōṇōṇō kōn jidikdik naan ko rejjab ḷap. Ak jej wūtmeḷọki ekkar ñan minit kein rekadu. Im jekanooj jaṃjaṃe ad bwebwenato ippān doon ñan raṇe redikḷọk nejid. Aikuj kaṇ ke jeban ḷe ioon minit ko rej jerbal. Im enaaj bwe ijo ij ba, ij bar kaṃṃoolol koṃ juon alen im naaj leḷọk iien in ñan. Ekwe, kiiō ilo